Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хресчен сарӑ ылтӑнпа пуян. Республикӑри 20 районта вырма ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чи пысӑк тухӑҫ Патӑрьел, Вӑрнар, Шупашкар районӗсенче. Тӗрӗслӗхе ҫиеле кӑлараҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енри следовательсем хӑйсен професси кунне паллӑ турӗҫ. Велоспорта ҫул уҫӑ. Чӑваш Енре маунтинбайк центрӗ хута кайрӗ. Раҫҫейре кунашкал спорт керменӗ урӑх ҫук. Ҫӗр ӗҫченӗсем типӗ хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Уй-хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Республикӑри 20 районта вырмана тухнӑ. Уй-хир ӗҫӗсемпе правительство ларӑвӗнче ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллаштарчӗ. Республикӑри хирсенче паян 236 комбайн ӗҫлет. 15 пин яхӑн гектар ҫинчен ҫулнӑ. 14 пин гектартан тӗш тырӑ ҫапса кӗртнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 28 центнерпа танлашать. Патӑрьел, Вӑрнар, Шупашкар районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 30-32 центнер. Хуҫалӑхсем хушшинче чи пысӑк тухӑҫ Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн – 49 центнер. Ҫӗрпӳ беконӗ предприяти гектартан 46 центнер тӗш тырӑ пуҫтарса илет. Комсомольски районӗнчи Слава хуҫалӑхра ир пулакан ҫӗрулми кӑларма тухнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 300 центнер. Пахча ҫимӗҫе 10 ытла гектар лаптӑкран пуҫтарнӑ. Кӗрхи ака валли те ҫӗрсене хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Вӑл хальлӗхе 56 пин гектарпа танлашать. 2015 ҫулта ял хуҫалӑх предприятийӗсем 82 пин гектар кӗрхи тырӑ акса хӑварнӑ. Хуҫалӑхсем хӗл каҫмалӑх выльӑх апачӗ те хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр выльӑх пуҫне 17 тулти 50-мӗш центнер пухса кӗртнӗ. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне республикӑра мӗнпур тӗш тырра пухса кӗртме тӗллев лартнӑ. Паян кун тӗлне пӗртен-пӗр Ҫӗмӗрле районӗ вырма ӗҫӗсене пуҫӑнман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни кун шутра пулнине палӑртрӗ. Ҫӑкӑр хакӗ тыр-пула ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ пухса илнинчен килет. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑри суту-илӳ фончӗ Чӑвашхлебопродукт предприятийӗ 172 пин тонна тырӑ туянма хатӗр. Тыр-пулӑн чи пӗчӗк хакне те палӑртнӑ. Пӗтӗмлетӳллӗн ӑна ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче те татса парӗҫ. Пӗр тонна виҫҫӗмӗш класлӑ тулӑ туянмалли хак 8730 тенкӗ. Тӑваттӑмӗш класлӑ тулӑ 8600 тенкӗ. Ыраш 7200 тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев кӑҫал хаксем пысӑкрах пулнине палӑртрӗ. Ку ял хуҫалӑх предприятийӗсен финанс лару-тӑрӑвне лайӑхлатма пулӑшать терӗ. Чӑваш Енри ҫурхи призыв кампанийӗ вӗҫленчӗ. Пурӗ 1460 яхӑн каччӑ ҫар тумӗ тӑхӑннӑ. Шупашкар, Канаш, Патӑрьел районӗсенчен салтак атти тӑхӑннисен йышӗ чи пысӑкки пулнӑ. Шӑмӑршӑпа Ҫӗмӗрле районӗсенче призывниксен шучӗ чи сахалли. Республикӑри юстици министрӗ Надежда Прокопьева палӑртнӑ тӑрӑх, ҫар службинчен тарса ҫӳрекенсем те пур. Вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Дмитриевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Тӗлпулура Шупашкар район бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланни пирки калаҫрӗҫ. Владимир Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, хыснана кӗрекен укҫа-тенкӗ пӗлтӗрхи кӑтартупа танлаштарсан пӗчӗкрех. Апла пулсан тата та тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ 2016-2017 ҫулхи хутса ӑшӑтмалли тапхӑра мӗнле хатӗрленни ҫинчен те ыйтса пӗлчӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра йывӑрлӑхсем пур. Ишлей ялӗнчи котельнӑя авариллӗ тесе йышӑннӑ. Ҫӗннине тума проект документацине хатӗрленӗ ӗнтӗ. Халӗ вӑл экспертиза тухать. Владимир Дмитриев Шупашкар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Маларах Чӑваш Енри патшалӑх техника надзорӗн ертӳҫинче 13 ҫула яхӑн тӑрӑшнӑ. Хӑй умне лартнӑ тӗллевсене туллин пурнӑҫлама сӑмах пачӗ вӑл. Эпир пурте тӑрӑшатпӑр. Район администрацийӗнчи работники, ял поселенийӗнче ӗҫлекен работниксем, вӗсем кашни кун ӗҫлемелли ӗҫӗ ҫак халӑх нушипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем. Ҫавӑнпа та халӑх хӑй ӑнлансан, ҫак пирӗн территори йӗркеллӗ аталанса пытӑр тесе шухӑшласан и тӗрлӗ обществӑллӑ ӗҫсене хутшӑнса, пулӑшса пырсан пӗрле, пӗрле тусан пирӗн ӗҫ, пурнӑҫ лайӑхлансах пырӗ тесе шутлатӑп. Ялсенчи пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси, хуҫалӑхсене малалла аталантарасси республика ертӳлӗхӗн тӗп ӗҫӗ пулса тӑрать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та районсенче час-часах пулать. Иртнӗ канмалли кунсенче вӑл Вӑрнар районӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Ҫул ҫӳрев Вӑрнар район администраци пуҫлӑхӗпе Леонид Николаевпа тата район пуҫлӑхӗпе Валерий Шумилов ирттернӗ ӗҫлӗ калаҫуран пуҫланчӗ. Вӗсем 2016 ҫулӑн пӗрремӗш ҫур ҫулӗнче районӑн социаллӑ экономикин аталанӑвне, бюджета епле пурнӑҫланине, шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне епле хатӗрленнине сӳтсе яврӗҫ. Промышленность продукцине танлаштарсан, пӗлтӗрхипе танлаштарсан 135% продукци кӑларса сутасси хӑпарнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен 10 миллиард та 200 миллион тенкӗлӗх продукци ӑсатма пултарнӑ. Ку пысӑк тӳпи ку вӑл Август филиалӗн предприятийӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех пирӗн Чӑваш кабельмет 27 тулли 1,1% тата аш-какай комбиначӗ 6% продукци сутассине хӑпартма пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле илсен кӑтартусем питӗ аван. Тепӗр чарӑну Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн куккурус акнӑ уй-хирӗнче пулчӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Николай Аливанов палӑртнӑ тӑрӑх кӑҫал ешӗл куккуруса 1500 гектар акнӑ. Вӑрнарсен малашлӑхӗ питӗ лайӑх, мӗншӗн тесессӗн Вӑрнар район ӗҫченӗсем, ҫӗр ӗҫченӗсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен ӗҫне юратаҫҫӗ, хӑйсен ҫӗрне юратаҫҫӗ. Чӑн-чӑн патриотсем тесе каласшӑн. Ял хуҫалӑх ӗҫӗсене илес пулсассӑн Вӑрнар районӗнче вӗсем питӗ кал-кал пыраҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн сӗт-ҫу завочӗ пур, хӑйсен аш-какай тирпейлекен комбинат, унта ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман пӗринчен тав сӑмахӗ каласшӑн, тепӗринчен вӗсене сӗнесшӗн тата ытларах ӗҫлемешкӗн, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ӗҫ укҫине кӑштах хӑпартмалла. Малалла ҫул ҫӳрев тӗш тырӑ пуҫтаракансем патне илсе ҫитерчӗ. Кунта сакӑр ҫӗнӗ комбайн ӗҫлет. Михаил Игнатьев та штурвал умне ларчӗ. Ҫӗнӗ тыр-пул пуҫтарма утӑ уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче тухнӑ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, пӗр гектартан 50 центнере яхӑн. Юлашки ҫулсенче кӗрхи культурӑсене кӑмӑллатпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫумӑр ҫумасан та лайӑх тухӑҫ параҫҫӗ, терӗ хуҫалӑх ертӳҫи Николай Аливанов. Михаил Игнатьев вара уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсенче сӗт тата аш-какай туса илессине ӳстернине палӑртрӗ. Хресченсемпе фермер хуҫалӑхӗсем те ӑнӑҫлӑ аталанаҫҫӗ районта. 2018 ҫулта ҫакӑнта 2000 сӑвакан ӗне пулмалла. Кун пек проектсем Вӑрнарта кӑна мар, тата ытти районсенче те кирлӗ. Ну, Вӑрнарсем япӑх мар ӗҫлеҫ, но малла та лайӑхрах ӗҫлесен эпир пирӗн Вӑрнар халӑхӗ тата лайӑхрах пурӑнма тытӑнать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулас текен кандидатсем паллӑ. «Справедливая Россия» тата «Партия роста» документсене юлашкинчен пачӗҫ. «Единая Россия» партире те кандидатсен ячӗсем паллӑ. Вӗсем те тӗп суйлав комиссине документсем илсе ҫитерчӗҫ. «Единая Россия» парти списокне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра ултӑ ҫул хушшинче нумай программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Вӗсен шутне вӗрентӳ модернизацийӗ, ача-пӑча сачӗсем, Раҫҫейри ял-сала, ҫирӗп ҫемье тата ыттисем те кӗреҫҫӗ. Эпир яланах уҫҫӑн ӗҫленӗ, халӑхпа пӗр чӗлхе тупса. Пире халӑх шанать. Эп хам Чӑваш Республикин регионӑн Единая Россия партийӗн членӗ. Ҫавӑнпа та каласшӑн, ман юлташсем яланах халӑха суйман, вӗсем халӑха шанса, вӗсен шанӑҫне ӗҫе кӗртес тесе яланах пултаруллӑ, тимлӗ, чунне парса, чӗре ӑшшине ытти ҫынсемпе пайласа ырӑ ӗҫсем нумай турӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн чарӑнса ларма юрамасть. Халӑхсем тата лайӑхрах пурӑнасшӑн, вӗсене лайӑхрах пурнӑҫ шайӗ туса парас тесессӗн пирӗн тата хытӑрах ӗҫлемелле. Конференцире «Единая Россия» парти членӗсем Патшалӑх Канашӗн кандидачӗсен списокне ҫирӗплетнипе пӗрле суйлав умӗнхи программӑна йышӑнчӗҫ. Пӗтӗмӗшле суйлав округне 69 кандидат, пӗр мандатлӑ округсенче 22 кандидат тӑратнӑ. Республика парламентне суйланакансен шутне ҫу уйӑхӗнчи сасӑлавра мала тухнисем кӗчӗҫ. Кашнин тӗллевӗ – пурнӑҫа лайӑхлатасси паллах. Пӗрремӗш самое главное вӑл, чтобы Россия ҫӗршывӗнче спокойно пултӑр, чтобы вӑрҫӑ пӑтӑрмахсем пире кирлӗ мар, чтобы пирӗн экономика малалла развиваться тӑр, пирӗн шкулсем, садиксем строить тумалла, больницӑсем строить тумалла. Чӑваш Ен хӑтлӑ пурӑнмалли регион. Ҫак ятпа республикӑри «Единая Россия» партин программи ӗҫлет. Вӑл Раҫҫейри программӑпа пӗр килет. Парти конференцийӗнче ҫирӗплетнӗ кандидатсем Патшалӑх Канашӗн ҫӗнӗ йышне кӗрессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗ мӗнпур следовательсемшӗн пӗлтерӗшлӗ кун. Ҫӗршывшӑн пархатарлӑ ӗҫре тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ кӑҫалхи ҫур ҫулта туса ирттернӗ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Взятка илнине уҫӑмлатмалла, хыснаран укҫа вӑрланине тупса палӑртмалла-и е службӑри ултава тӗпчемелле. Ҫынна вӗлернипе е пусмӑрланипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене те следовательсем яланах яваплӑха туйса тишкереҫҫӗ. Вӗсем йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисене хӑвӑрт та витӗмлӗн уҫӑмлатаҫҫӗ. Пӗрремӗш следстви канцелярийӗ 300 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ун чухне пӗрремӗш Петӗр патша следстви канцелярине туса хурасси ҫинчен указ кӑларнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри патшалӑхра коррупципе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа тӗп тӑвасси шутланнӑ. Раҫҫейре уйрӑм тытӑм пек Следстви комитечӗ 2011 ҫулта йӗркеленнӗ. Ку тытӑмра ӗҫлекенсем тӑрӑшнипе пирӗн республикӑра уйрӑмах йывӑр преступленисен йышӗ пӗчӗкленнӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта следстви управленийӗн ӗҫченӗсем 2600 яхӑн ӗҫе тишкернӗ, 800 ытла уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тишкермелле тата тӗпчемелли следовательсен нумай, ҫавӑнпа кану кунӗнче те уявсенче те ҫӗрлечченех ӗҫлеме лекет вӗсен. Унсӑр пуҫне кашни ӗҫех палӑртнӑ вӑхӑтра вӗҫлемелле. Ку ӗҫе вара пурте чӑтаймасть, теприсем чун туртнипе кунта нумайлӑха юлаҫҫӗ. Шӑпах вӗсене чи хастар следстви ӗҫченӗсене палӑртрӗҫ уяв кунӗнче. Тата следовательсен ӗҫне массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче анлӑ ҫутатакан журналистсене тав турӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн редакторӗ Ольга Пырочкина та пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин Чӑваш Енре виҫӗ уйӑх каялла ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра ведомствӑра мӗнле ҫитӗнӳсемпе йывӑрлӑхсем пуррине, мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртессине вӑл журналистсене пӗрремӗш пресс-конференцире каласа пачӗ. Юлашки вӑхӑтра кӗсье телефонӗпе интернет урлӑ ҫынсене улталанӑ тӗслӗхсем ӳссех пыраҫҫӗ. Право йӗркине пӑсакансем ҫын укҫине туртса илес тесе ҫӗнӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ, чее меслетсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Сергей Неяскин палӑртнӑ тӑрӑх ҫынсене улталаса ҫаратнӑ преступленисемпе кӗрешессине вӑйлатмалла. Ҫавӑнпа та ку енӗпе хастартарах ӗҫлеме министр уголовлӑ розыск пайӗнче ултавҫӑсемпе кӗрешекенсен ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне Сергей Неяскина Чӑваш Енри полици ӗҫченӗсене хӗненӗ тӗслӗхсем нумай пулни пӑшӑрхантарать. Ӳсӗрле тунӑ преступленисен йышӗ те чакмасть-ха. Ҫавна май министр урӑлтаркӑч ҫуртсем тӑвас шухӑша пӗлтерчӗ. Полици генерал-майорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, экономикӑри йывӑрлӑхсене татса пама бюджет укҫа-тенкине мӗнлерех тӑкакланине, взятка панине тытса палӑртас енӗпе хастар ӗҫлемелле. Хыпарсӑр ҫухалнӑ ҫынсен тӗлӗшӗпе вара тӳрех шырава пуҫӑнмалла, ҫӗрле ӗҫлекен кафесемпе барсенчи йӗркене ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртесси вара йӗрке хуралҫисем хӑйсем йӗркелӗхе тытса пынинчен нумай килет, палӑртрӗ Сергей Неяскин министр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Сергей Адушкин. Вӗсем ҫӳллӗ вырӑнсенчен аялла сикеҫҫӗ, пысӑк хӑвӑртлӑхпа ярӑнаҫҫӗ, чӑрмавсене те ҫӑмӑллӑнах парӑнтараҫҫӗ. Халӗ велосипедпа ярӑнма кӑмӑллакансен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пур услови те пур. Шупашкарта маунтинбайк енӗпе олимпиецсене хатӗрлекен регион шайӗнчи центр хута кайни пуриншӗн те пысӑк парне пулчӗ. Ункӑ евӗр трасса, спортзал, хӑна ҫурчӗ пӗтӗмпех пӗр вырӑнта халь. Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ маунтинбайк центрӗ айкранах курӑнса ларать. Михаил Игнатьев комплекса пӑхса ҫаврӑннӑ май Раҫҫейре кун пек центр урӑх ҫуккине палӑртрӗ. Кунта хамӑр спортсменсемпе танах ҫӗршыври ытти велосипедистсем те тренировкӑсем ирттерме пултараҫҫӗ. Спортсменсем ҫеҫ мар, Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисем те центрта сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Икӗ бассейн, темиҫе спортзал, батут пӳлӗмӗ пӗтӗмпех ҫӗнӗ йышши тренажерсемпе тивӗҫтернӗ. Пур ҫӗрте те пулас олимпиецсем хӗрӳ тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Ирӗклӗ енпе кӗрешекенсемпе ҫамрӑк гимнастсем те кунтах хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спорт сооруженийӗсем хута кайни, сумлӑ спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттерни пӗтӗмпех сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышне ӳстерме пулӑшать. Ахальтен мар ку енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсен хушшинче малтисен шутне кӗрет. Шупашкарта маунтинбайк енӗпе олимпиецсене хатӗрлекен регион шайӗнчи центр хута кайни те ҫакнах ҫирӗплетет. Республикӑри чи пысӑк строительство фирмисенчен пӗри «Инкост» пӗрлешӳ. Кӑҫал предприяти 25 ҫула ҫитнине паллӑ тӑвать. Ҫак вӑхӑтра фирма мӗнле ҫитӗнӳсем тунине тата малашне мӗнле аталанма шутланине пирӗн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗнче вара ипотека илес текенсем йышланнӑ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Вут хутмасӑр ҫӑкӑр пиҫмест, ӗҫлесе пиҫмесӗр ҫурт-йӗр пулмасть теҫҫӗ халӑхра. Инкост фирмӑра тӑрӑшакансем ҫакна пуринчен лайӑх пӗлеҫҫӗ. Волжский 1, Волжский 3 микрорайонсем. 25 ҫулта предприяти ҫакнашкал пысӑк проектсене пӗрре мар хута янӑ. Хальхи вӑхӑтра компани 1 миллион та 200 пин тӑваткал метр лаптӑкра Ҫӗнӗ хула микрорайон ҫӗклет. Хальхи технологисемпе усӑ курса ҫуртсене вӑхӑтра ҫӗклеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта шкул, ача сачӗ, поликлиника, лавкка пулӗ. Ӗҫ-хӗл тӗллевӗ ҫынсене хӑтлӑ, пахалӑхлӑ, кашниех туянма пултаракан кил-ҫуртпа тивӗҫтересси. Палӑртнине пысӑк яваплӑхпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Аслисем ҫамрӑксене вӗрентсе ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ. Инкост нумай профильлӗ пӗрлешӳ. Фирма йывӑҫ ҫуртсем, коттеджсем ҫӗклет, хӑех йывӑҫран тата пластикрен чӳречесем, алӑксем тӑвать, металл япаласене те кунтах ӑсталаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Инкост ҫуртсене юсассипе те тахҫанах палӑрнӑ. Производствӑна кашни ҫул ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Предприятин тӗп директорӗ Владимир Скосырский пӗлтернӗ тӑрӑх, фирмӑн ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра бетон хутӑшӗпе усӑ курнӑ чухне, йывӑҫ япаласем ӑсталанӑ чухне ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартнӑ. Раҫҫейри, тӗнчери профильлӗ куравсенче тӑтӑшах хутшӑнса пӗрлешӳ парнисем ҫӗнсе илет. Атӑлҫи строительство сферинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнса тӑрать вӑл. Ахальтен мар ӗнтӗ бизнесра килӗштерсе ӗҫлекенсем компание пысӑк хак параҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти ӗҫченӗсене саламланӑ май Инкост ура ҫинче ҫирӗп тӑнине палӑртрӗ. Хӑтлӑ хваттерсене илекенсем яланах пулнӑ, малашне те ӳссех пыччӑр тесе сунчӗ вӑл. Онлайн-брифинг мелӗпе ирттернӗ канашлура пӗлтернӗ тӑрӑх, ку юлашки ҫулсенче ипотека кредитне чакарнӑ чи пысӑк пулӑм. Перекет банкӗ пуҫарнӑ патшалӑх пулӑшӑвӗллӗ ипотека программа ҫӗнӗ е халӗ ҫӗкленекен ҫуртсенчи хваттере 11 тулли те 40 процентлӑ ставкӑпа илме май парать. Ҫак программа уҫӑлнӑранпа 2015 ҫулхи пуш уйӑхӗнчен пуҫласа 16 пин кредит панӑ. Ҫамрӑк ҫемье программӑпа усӑ куракансене вӗсен ача ҫук е пӗр-икӗ ача ҫеҫ пулсан кредит ставкине ҫур процент чакараҫҫӗ. Виҫӗ е ытларах ачаллисем вара ноль тулли те 75 ҫӗрмӗш процент пӗчӗкрех ставкӑпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ку программа пулӑшнипе хальччен Перекет банкӗн Атӑл-Вятка уйрӑмӗнче ҫӑмӑллатнӑ кредит илсе ҫичӗ регионти 2700 ҫемье хваттерлӗ пулнӑ. Ҫар ипотеки ҫур процент чакнӑ, ҫулталӑкне 12% тӳлемелле. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче уҫӑлнӑ ҫӗкленекен ҫуртсен акцийӗ ҫулталӑк вӗҫӗччен тӑсӑлӗ. Унпа килӗшӳллӗн акцие хутшӑнакансен тӳлев хакӗ 12 тулли те 90 процент юлнӑ. Пӗрремӗш хывӑм 15 процентпа танлашать. Чи малтанах амӑшӗн капиталӗпе усӑ курса тӳлеме те юрать. Пурӑнмалли кил-ҫурт илмелли чи анлӑ сарӑлнӑ программӑсемпе хатӗр хваттер илесси, ҫӗкленекен ҫуртри хваттер, хула ҫумӗнчи ҫурт, пурӑнмалли ҫурт ҫӗклеме те йӳнӗ. Халӗ куншӑн ҫулталӑкне 12, 14 процент ҫеҫ тӳлемелле пулӗ. Перекет банкӗн ипотека кредичӗпе ӗҫлекен управлени директорӗ Алексей Тюхов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи ҫур ҫулта кӑна ҫурт-йӗр кредитне 22 пин ҫын илнӗ. Калӑпӑшӗ 27 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 17 процент нумайрах. Апла пулсан хваттер илме халӗ чи меллӗ тапхӑр.